Hello Mising régam, appíngém kumríksudung ngok anu video sopé. Ngo silo léngkanyé régam nolum ngolukké Boginodi Bangké kébalok, Mising Bané Kébangké balíknam kébado ngolukké Mising Bané Kébalok kébané bí Indra Kumar Sungkura sir bí ngolukké Mising régamké yelot daglot gílot dé okolopé kapé gídun édé appídém bí A to Z lungabbila gíto, édé bík lungabbinam agom kídém appíngé skip mapé kangkípolai. Mar gé sém sé agerar sém ngok geryé, sé hol ngok apkayé dírbé, sé hol ngok gélot bomlodé, sé hol ngok dolot tílodé, sé hol ngok dulot daglodé. Eitu odokké taniyém bhag pakdangna. Je Mising émna supak ngolu jihetu tani prothom pé okkosin kamana dokko arombho nai. Okkosin kamang prithibi sé kéyum. Kéyum yumkang. Ete kéyum ko dokko arombho moha uindor pora ngolu ahi ahi supak tani hisapé ngolu ngom olen dubonné. Pétona né bí abotani bí ngom tani hisapé olen na. Olen nak loge loge ngom okko okko miyé. Mising tani kouwa ko ota, ododém bí kaboda. Ai, lekkem hémpé solak ko pakta ai. Solak dém hé kinné hé ko hé du. Solak dé beji dém nigdanto odokké agom hémé lutokuma. Finish. এনেকুৱা ধৰণৰ ভুল চিকিৎসা। Aru ngolu Mising kídí sé bikhekhke dolulok duna kídí dé bottén doctor mal gimana. Dolulok duna mupé nikkai suna lam pun ningmoda. Ai, ai kumalana aso aso pé dé gíbomna, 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 last koi tapi lamana bemar pipak bomdang. Te jiye nohok, eikhini ngo kapil ludu namnya bolo ngolu tani hisapé sémpé silsala gíbomna, gíbomna aji eta, ngo bottaka ngo mida mopénam, mida dém kammoye, এইটো এটা আমাৰ পৰম্পৰা আছে। এই mida dém mola ai, odokké dotkai siga mo, sidak pasot ngongkap yuye, আৰু পৰম্পৰা আছে। Dotga, yudak pasot আকৌ nom tiloni ko iye, uromapin ko iye, dotgang ko iye, kabiyen, odokké sin ngolukké ilot ilot dung, eitu ngol kabiyen, kedésin okkai, gotike tani dé bele okkai bokké, ododokké, silodopé. Ngolu oko oko agerém gerdangji, édé hol ngolukké dírbí dé. Dok pasot, édém ngol kapékap iye. Émnam dé hol ngolukké bipokkai dé, tradition dé. Hupang ma hokka. Ngolu Mising régam hisapé, ngo koyo bongai luka, ngolu jinmo pai, okodém jinmo pai, je ngoluk je otagai, ogela koyo general secretary lu, mímbír yé mílo, ai, onanga hupak mímbír kabong émyé mílo lekké maso Boginodi duda, kintu Boginodi duda. Ani, yame kídínga kada ye kamai, ngokké sé. Ai, bidi kabong, gabong nabong, émna, jengkan suna. Édé okolokké lengkan. Ngo je tani hisapé turpaye, okomna turye. Édé hol ngolu turpaye Mising régam hisapé Mising taniye kap turjagji, Mising tani turkapé ngolu turpaye. Te hupa, loge loge, odak loge loge, ai odak loge loge ngolu hupak jal tínam dé yokpak kangkubo, gotike hupak doctor-e tablet dé, kusere bidak ei mote hoi gol. Odok pasot, dé mum kone dé mímbír kang, kone mum yame dam tu hoi kin. Édíloi yame ka, édíloi kone ko duga ko takku so, kune tu patta napai. Kintu kone dé mako kinpak, kinpak dak loge loge ei je tulonia biya ko je pati dune, ei tulonia biya pati nam dé supak kapi dune, Mising dokké guyot pak dune. Imana mager ko, hémpé bol solpé, langa pak dune. Gotike তেনেহ'লে édém langa loye, nai ami kédém ngolu mapagye. Prothom doi dé odokkén ngolu arombho ye. তেনেহ'লে ngolu loyo dokki bele ngolu sinel dém ngolu pindo dém biye. Nai hori kirton mogela bud ma dokki pindo dém biye. Nai mombati dém logai gela Jisu Kristo mé kumgela. Nai bí pindo dém biye ne, nai Allahu Akbar émna jenggela bí pindo dém biye. Hupak odon ngolu posipak done. Osi ko jaga dé hol édé. Hupak loko ngolu Bali dolu angkole ngolu, অঞ্চলিক এই কাল সংহতি কেৱলীয়া system-ৰ ngolu যিহেতু কৰি আছিলো, system-টো ngolukké dotga pulot ase, hupak Riang Ao dé, ei Bhagawati. Amnya mele ilaga pé pillu. Bík kele bí isapé bí abu dém dotga dém dém pillu. Oine ako Christian hupak. Oine Christian gotike édé bele dhup kati romgela, Jisu Kristo photo dé miligela, illu. Hupak, nolum mo tayen na. Lai mílo supak, abu dokké tua alak sonyong ko. Léko pindo dém bidung. Supak, édé abu dé, pindo dém sékkédém doyéném dun né. Élé okkai pobor dokki loiyola mei torik chuyéné. Télé Hori Kirton mogel télé dhup kathi romgela puja inam tém torik chuyéné. Mombati romgela élé okkai nam torik chuyéné supak. এনেকুৱা অৱস্থা। Betal bui nono uttor dém bilang kuman né. Dei, édé obikrom turpa émna silo Bané Kébangé rusugela, gugabo ঘোষণা এটা ngolu পত্ৰ এটা প্ৰস্তুত কৰিছো, odo ngolu je Mising régam arasok duné ngasod kídídém ngolu kam mopusuyen, ngolu oko oko agerém geryen, kapi kapé ngolu turyen, dorkangém kapuyen, dobur dém ngolu kapiyen, édé Ali Aye Lígang dém kapatiyen, mila dém kapé moyen, édé doying appé dém ngolu sé rusek gela, sé ngolu kinmonam légangé, sé okkai sé ngolu kitab pé, sé kitab pé print 5000 ko order la lata protektu gam nopé, gíyé dolung kébang gam no appí lopé hém ngolu biyé, 5000 ko gutei sé, tik sé aptak ji, doying appí sé nolum biyé. Gotike sém na ngolu supak, ngolu dulot danglot turot kídí sé ngolu kapi émna ngolu rusugela ngolu kapé inakko ngolu Mising régam sém jodi turra dumo pamílo, Mising ilot gílot dém ngolu ipai émna ngolu rusutuna. Odok pasot, ngolu thik ase, pobor dém dagiye, pobor dém adik pitanek dagiye. Ekdom keitang ko bai, odom ngolu sé lukanta je ek ador ko. Ek ador ko. Odokké apodém jodi ekdom khub kom. Tengir sugela, ai, pesab lenbo sudopé, jebe gídakku, émpigen gídak, bulu gara dom dotga de, kabo to. Kosek dodém jodi ek gilas ko bikumabo bole go. Tengir su kabo mabo, kintu oto hi tengir sugel udang na, he? Ek gilas ko bipe nem na, pobor dang nem tu ako, nem nok babo. Pobor dang ba, ber raije orra tengir su kabo, kidang ko pobor dang nok babo. Oto jetia bu kongka, ele bu intu kindak tengir su kabo. Kongka dém biye bo milo, odo na jamala dakkune. Je, apong aima. Gotike enekua, ngolukké, angkila hampel udah kone, taibo. Igela dolung dém alosona gela dolung tok ako Bape Kébang, ngolu tu Bape Kébang patte mana. Bape Kébang ai duer tamar. Ei Bape Kébang tengkar kami patai nai. Ei Bape Kébang kídí dokki dolung aralo jetia ghore ghore dolung aralo tani appudém jetia sé doying ké kídodém, he ngoluk je tradition dém, ngoluk porompora dém, bulu ako manggabi. Oi sé pangmen ngoluk kédé. Émna. Odok loge loge ngolu supak orokké gubom nai dorkar dém hi ngolu uttoibo. Odok pasot sé je ngolu turra dudo sé. Ngolu lumang je sékai médak je Christian ém ngolu gali parida, Hindu ém gali, bati romné ko. Ei, eta hol mombati romné ko. Ei, eta hol tulang ko pulik gela saki jolainé ko. Eta hol Allahu Akbar émna jené ko. Ei, gotike édém pinek dumílo, তেনেহ'লে মই এই চাৰিটাকে ধৰি লৈছো। Sob original Mising dé sé, kono original dé sé. Mombati romné original Mising dé ne, dhupkathi romné original Mising dé, saki bané original Mising ne, Allahu Akbar émna jené original Mising dé. Supak original dé, supak kapi. তাৰ পাছত এই যে চাৰি ভাগ dé, jetia no, ngo original, ngo original émdodé pamunchuye pamunchumai. Ngopak Mising émye, ngopak Mising émye mílo, তেনেহ'লে noge ada ajiও pa duna Mising sé ভাগ ভাগ হৈ গ'ল নাই। তেনেহ'লে émpil ngolu ludu, je ngoluk jitu porompora, jitu biswas, ngoluk jitu ei biswas aru ngoluk jitu tradition, sém kintu ngolu lékopai. Odok Momotaz ké agomala. Misor pyramid. Misor pyramid dé hémpé okkai kokki, monamamala among kokki. তেনেহ'লে édokkon আচৰিত বস্তু। Édé hin আকৌ এটা আগবঢ়ে হয়। গতিকে এই আগৰ দিন যদি ইমান বিখ্যাত হয়, তেনেহ'লে ngoluk Mising আগত kapil বিখ্যাত mai নে? এইটো আজি নহ'ব পাৰে। এনেকুৱা বিখ্যাত হ'বৰ কাৰণে বহুত এটা সভ্যতাৰ পাছত সভ্যতা পাৰ হ'ব লাগিব। Supak ngolu 4 bigha do taniyém yungap tagbo. Ei, ngolu record কৰিলো, ngolukké golung né bíngko dumala. Golung né bíngko কাৰণটো হ'ল এইটো যে silo amuk bísika. Oko bemar kokkisika, loisika. Ibomna prothom storot 2000 ba 3000 jon manu youth hobo. Ei, 3000 ko sidone hoyto 4 bosor, ki 20, ki 100 bosor লাগিব পাৰে। হয়তো 100 বছৰৰ পাছত, 100 বছৰত মানে আকৌ 6 ফুট ko gésabon nai. Ei, কাৰণ আকৌ yukupétu আকৌ takpai, 6 ফুট ko gésabon. Ei, 100 বছৰৰ পাছত 6 ফুট। তাৰ আকৌ নেক্সট 100 বছৰত আকৌ 6 ফুট, 12 ফুট হ'ল। আকৌ নেক্সট 100 বছৰত 6 ফুট। Ei, édém piyémílo, ei, 1000 বছৰৰ পাছত। No kolpona kal kangkuto. No agot kapika sémjak tulut, okkai to sangkabo mane. তেনেহ'লে এইটো গৈ olokkai নতুন নিৰ্দিষ্ট লেভেলত lépakbomna, amona ambo lébomna gípai mane stor stor. Lébomna gíyémílo, lébomna gíyémílo, যেতিয়া 10 ফুট ko dubo, ei, bole 1000 ফুট dokké যেতিয়া 10 ফুট ko dudok যেতিয়া ta, no kolpona kal supak kangkuto. না মিছৰ পিৰামিডে এইটোক পাত্তা পাব, না এই কি বুলি কয় তাজমহলে পাত্তা পাব। তাজমহল bém আমি nouye, মিছৰ পিৰামিড bém আমি nouye, তেনেহ'লে ৰাইজে okkan sé mílo sé হ'ল Mising nok abo golung. Séko édíkon, মানে, édé pirak mane, কি বুলি কয়, স্মৃতি 25, 26 আৰু 27 মাৰ্চৰ 33তম আলি মোৰ বেবেজীয়া বৰষামুখ অধিৱেশনত গৃহীত কৰা হৈছিল, মিছন 2020টো গৃহীত কৰা হৈছিল। 1924 চনতে গেজেৰাত প্ৰতিষ্ঠিত লাভ কৰা মিচিং বানে কেবাঙৰ কেইটামান বছৰৰ পাছত 2024 চনত শতবৰ্ষ স্পৰ্শ কৰিব। কিন্তু ঐক্য সম্প্ৰীতিৰ বিৰল চানেকিৰ ঐতিহ্যমণ্ডিত বানে কেবাঙে সময়ৰ গতিৰ সৈতে খোজ মিলাব পৰা নাই যেন আমি সকলোৱে অনুভৱ কৰিছোঁ। পৰিৱৰ্তিত পৰিস্থিতিত বানে কেবাঙে এক সবল ভূমিকা ল'ব লাগিব, সবল ভূমিকা ল'ব লাগিছিল যদিও ব্যৰ্থ হৈছে। ইয়াৰ একমাত্ৰ কাৰণ আমি মিচিং বানে কেবাঙৰ ঐতিহ্য পাহৰি পেলাইছোঁ। মিচিং বানে কেবাঙৰ সময়ৰ সৈতে খোজ মিলাব পৰাকৈ নেতৃত্ব আৰু সুস্পষ্ট কৰ্মসূচীৰ অভাৱ ঘটিছে। ৰাজনৈতিক স্বাৰ্থৰ ঊৰ্ধ্বত দল মত নিৰ্বিশেষে আমি সকলোৱে একেলগে বহি আমাৰ আৰ্থসামাজিক সমস্যাসমূহৰ আলোচনা কৰাৰ বাবে মিচিং বানে কেবাঙে মিচিংসকলৰ একমাত্ৰ উমৈহতীয়া মঞ্চ। এনে এটা মঞ্চ নিষ্ক্ৰিয়ভাৱে শতবৰ্ষ গৰকিলে ই আমাৰ সকলোৰে বাবে চৰম লজ্জাজনক বিষয় হিচাপে পৰিগণিত হ'ব। সেয়েহে আগন্তুক 2024 চনৰ পূৰ্বে সম্পূৰ্ণ কৰিব পৰাকৈ নিম্নোক্ত আঁচনিসমূহ অন্তৰ্ভুক্ত কৰি মিছন 2024 শীৰ্ষকেৰে অগ্ৰাধিকাৰ ভিত্তিত জাতীয় কৰ্মসূচী প্ৰস্তুত কৰা হওক। এই জাতীয় কৰ্মসূচী kírídé সামাজিক আঁচনি koyong ngo gunam kírídé odok জাতীয় ménggap lagde sé okom molita ko jenam nolu lubiye. Mising জাতীয় গৱেষণা অধ্যয়ন আৰু বিকাশ কেন্দ্ৰ প্ৰতিষ্ঠা কৰা, মিচিংসকলৰ ইতিহাস প্ৰণয়ন কৰা, জলপানী আৰু বঁটা প্ৰদান কৰা, বান সমস্যা, জীৱন জীৱিকা, অৰ্থনৈতিক ভৱিষ্যত সুৰক্ষিত কৰা, odok শিক্ষা, ভাষা, সমাজ সংস্কাৰ, সমাজ সংস্কাৰ koyok dobur dobgang, édé bulu tuloni biya, odok pasot opín আৰু érang kébangসমূহ পুনৰ ngolu সংস্কাৰ কৰা supak opín érang kébangসমূহ ajjo luyeko, odok morunam, daimi morunam, অন্নপ্রাশন, Ali Aye Ligang, ধৰ্মীয় বিশ্বাস, odok édé doying kírídé. Édé buluk légangé ngolu kapiduné, sém ager geriye émna ngolu সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। এই মতে, এই যে ngolu যে ঘোষণা কৰিছোঁ, ঘোষণা কৰা মতে আমি কিমান কি ৰূপৰেখা দিব পাৰিছোঁ, édé হ'ল প্ৰথম কথা হ'ল ngolu জাতীয় ক্ষেত্ৰ একটা ngolu প্ৰতিষ্ঠা কৰিম émna, যিহেতু আগতে lula, supak ngolu régí régam émna জাতীয় ক্ষেত্ৰ ngolu প্ৰতিষ্ঠা কৰিছোঁ। Télé, কি বুলি কয়, নাহৰবাৰীতে। নাহৰবাৰীতে, édé Naharbari panchayat do ruyi do, ngoluk oko oko dolung among bitang émyémílo, régí régam জাতীয় ক্ষেত্ৰত 400 বিঘা বিস্তীৰ্ণ ভূমি নাহৰবাৰী, এডু আৰু মেৰ গাঁৱৰ ৰাইজে দান কৰা এই মানে ভূমিত ngolu édé ক্ষেত্ৰ হিচাপে ngolu প্ৰতিষ্ঠা কৰিছোঁ। Odo প্ৰথম ngolukké gerkongan panam dé okkon émyémílo koyokké Sormila Payeng lunam. প্ৰথম ngolu Mission 2020 1954ৰ প্ৰথমটোৱে আছিলে এটা বৃহৎ আকাৰৰ মুৰ। Koyokké agodém je ngo lukamal, কমো হ'ব পাৰে, বেছি হ'ব, কিন্তু kuta. Érang kébang kídídé édík kutta duji. Mangkap lang dei. Érang kébangdé édík kutta du, érang duji odok kídí kutta iyé, édík édík kuttadé, érang duji odok kídíngko stage dé si. Émpé. মানে 100টা যদি érang আছে, তেনেহ'লে এক, দুই, তিনি, চাৰি, émna 100টা স্তৰতে murongটো একদম ওপৰতে murong হ'ব। Bujida kon doi. Édé PM no asok mangkang gitu. Édé murongdé mosangko যিটো foundation dé ison nokké télé 20-30 ফুট তালে tokké আৰম্ভ হয়। 20-30 ফুট তালে do, আকৌ odok kídípé আকৌ tolop ouddopé jodi ngolu murongdé moyémílo sokké bergome এক প্ৰকাৰ towerpé oula duye মানে। এই যে ngolu যিহেতু মিচিং হিচাপে পৰিচয় দাঙি ধৰিব লাগিব নহয়, তাৰ কাৰণে প্ৰথম অনুষ্ঠান, জাতীয় অনুষ্ঠান, যে ngolu একেলগে আগবাঢ়ি যাবৰ কাৰণে বিভিন্ন আলোচনা বা সমালোচনা বা যিকোনো সমস্যা সমাধানৰ কাৰণে ngolu অকল আলোচনাই murong do, édé murongটো তেনেকে বনাব। লগে লগে érang kébangdok appíng bongsolota dém rangkum sugela, ngolu এই মিচিং dok যিটো ইতিহাস, এই মিচিং dopín যিটো পটন dém ngolu lari. গতিকে এই ধৰণেহে ngolu আগবাঢ়িব বিচাৰিছো। গতিকে réngam বেছি বাঢ়াই lumabo, lumílo Mising réngam sok ngasodé যিহেতু মানে abarung kodu, ngasod dém mosísunam réngam lupé mílo taniyé সময় lakumang, গতিকে ngo সমাত্ৰ sé doying kídí sém lupadu, je ngolukké যিহেতু supak apkaiya ei, dodga kupanam, dodga doying dém ngo lujarla lukabong, édém lulat kumabong, midadém sin lukabong, édém sin lulat kumabong, odok pasot ngolukké gerpanam apkai kídí dé hol, je dobur dé. Dobur dém ngolu pak kap doye. Banam, korok banam kídí dé, ইচ্ছা dém pai badang dé. Nijor nijor mote, sékai korok apin ko, opinyo ko kidak, sékai ek ko sin badak, korok dé édémpé 10ta 12ta ko idak. Édémpé dobur dém idungai, te ngolu lupak এটা system কৰিছো যে পৰাপক্ষত মূল dé korok ko jur ko ki dobur dém ipé lagidak émna ngolu sém lusutak, odokké sékai ek ko badak. De সেইটো পৰাপক্ষত যদি বাদ দিব পাৰে, সেইটো ভাল হয়। কিন্তু ngolukké তাত যিহেতু পবিত্ৰতাৰ এটা কথা আছে, ei naré mané, dula maye, taniyé siyé mílo, gíala maye, édémpiné sinné, naré mané যিহেতু gípan mílo dobur dé okkai pakdak, ei পবিত্ৰটো নষ্ট হৈ যায় émna ngolu সিদ্ধান্ত ngom latak, émpi dobur dém lomdanna dínggela, ei lambé kekon dém dínggela, lambé dém mukoli dínggela. Ei mote, ei, gíye kopia. Odok pasot dolu dém dabam gela, ngoluk dobur dokko dém na ngoluk gíyene. Dobur dokko dém gíye gela ngoluk dobur dém doye. Video sim kala duné takamém lupadung. Like, comment, share nam dém mitpan sumapé. Odokké ngokké channel sim subscribe manamílo please subscribe nam ko ilik bilang. Siloké video dé édo abong, অন্য এটা video log পাম। ধন্যবাদ।